Паян пӗтӗм тӗнчере тӑван чӗлхе кунне паллӑ тӑваҫҫӗ. Тӗпчевҫӗсем хальхи вӑхӑтра ҫӗр ҫинче 6 пине яхӑн чӗлхе тесе палӑртаҫҫӗ. Анчах пӗрисемпе темиҫе миллион, теприсемпе вара шутлӑ ҫын ҫеҫ усӑ курать. Шупашкарта чӑваш чӗлхине упраса хӑварас тата ӑна аталантарас енӗпе епле ӗҫлеҫҫӗ? Ҫакна пӗлес тесе эпир тӗп хулари 49-мӗш вӑтам шкула ҫул тытрӑмӑр. Чӑваш Енре тӗрлӗ халӑх пурӑнать. Вӗсен кашнийӗн хӑйӗн чӗлхи пур. Республикӑра пурӑнакан чылай ҫыншӑн тӑван чӗлхе чӑваш чӗлхи шутланать. Мӗншӗн тесен пирӗн несӗлсем те чӑвашла калаҫнӑ. Каш та каш, сулхӑн ҫилӗ, ваш та ваш. Эс ан ҫуйӑх, ан ҫухраш. Ҫывӑр, пӗчӗкҫе чӑваш. Урупа ан тапкалаш, аллупа ан ҫапкалаш. Аннӳпе эс ан тавлаш. Ҫывӑр, аптраман тавраш. Ӗмӗр хыҫҫӑн ӗмӗр иртрӗ, шухӑш вӗҫрӗ аякка. Ӗмӗтленӗ ӗмӗт ҫитрӗ, пирӗн ҫул-йӗр сарлака. Хальхи вӑхӑтра тӗп хулари 49-мӗш вӑтам шкулта ачасене 4 учитель чӑваш чӗлхи илемне туйма вӗрентет. Вӗсенчен пӗри Чӑваш Республикин тава тивӗҫлӗ вӗрентекенӗ Людмила Никифорова. Шкулта вӑл 27 ҫул ӗҫлет. Тӑван чӗлхе кунне халалласа ятарласа чӑваш чӗлхин эрнелӗхне йӗркелеме шутланӑ. Ҫак эрнелӗхре эпир тӗрлӗ ӗҫ туса ирттертӗмӗр. Ачасем питӗ хаваспа тӗрлӗ мероприятисене хутшӑнчӗҫ. 8-мӗш класра вӗренекенсем лекторсен ушкӑнӗ туса классем тӑрӑх Петр Петрович Хусанкай пултарулӑхӗпе паллаштарчӗҫ. Нумай ача классенче ҫавӑн пекех Петр Петрович Хусанкайӑн сӑввисене вуларӗҫ. Унтан эпир чи лайӑх сӑвӑ вулакансен конкурсне ирттертӗмӗр. Викторина иртрӗ. Ачасем астӑвӑм ятпала тӗрлӗ Петр Петрович Хусанкайӑн пурнӑҫне, ӗҫне-хӗлне тӗрлӗ енчен тӗпчерӗҫ. Питӗ интереслӗ мероприятисем иртрӗҫ. Акӑ паян ӗнтӗ эпир пӗтӗмлетӳ кунӗ турӑмӑр. Ҫак пӗтӗмлетӳ кунӗнче ӗнтӗ ачасем Петр Петрович Хусанкайӑн пултарулӑхӗпе ҫул-йӗрпе тепӗр хут утса тухрӗҫ, унтан унӑн сӑввисене вуларӗҫ. Чӑваш чӗлхи питӗ илемлӗ. Эп килте аттепе аннепе чӑвашла калаҫатӑп. Эп чӑваш чӗлхи питӗ юрататӑп. 49-мӗш шкулта вӗренекенсем тӑван чӗлхене хисеплеҫҫӗ. Унпа таса калаҫма тӑрӑшаҫҫӗ. Тӑван чӗлхене лайӑх пӗлсен ытти чӗлхене те вӗренме ҫӑмӑлрах пулнине палӑртаҫҫӗ. 9-мӗш класра вӗренекен Софья Матвеева, сӑмахран, Петӗр Хусанкай сӑввине вырӑсла тата акӑлчанла куҫарнӑ. Эп чӑваш ачи саватӑп ӗмӗрхи Шупашкара, халь вӑл ҫулӗ те пахатӑ, тек лармасть лупашкара. Я чувашский парень, признаю, Чебоксары древние люблю. Не в низине сейчас мой городок родной, вырос он и поражает красотой. I am a son of the Chuvash Republic. Ancient Cheboksary is my love. It is not now in the lowlands, I say to the public. For me it's pure beauty above. Чӑвашлӑха, тӑван чӗлхене упраса хӑварас ыйтусем тавра юлашки вӑхӑтра нумай калаҫаҫҫӗ. Анчах та ку ҫителӗксӗр. Ача хӑш чӗлхепе вӗренессине халӗ ашшӗ-амӑшӗ татса парать. Ҫавна пула чылай ача тӑван чӗлхене вӗренеймест. Шупашкарти 49-мӗш шкулта ӑс пухакансем те куншӑн кӑмӑлсӑр. Чӑваш чӗлхи пуянлӑхне туяҫҫӗ вӗсем, чӑвашла вӗренессишӗн ҫунаҫҫӗ. Анчах ҫакна хӑш-пӗр ашшӗ-амӑшӗ, шел пулин те, ӑнланаймасть. Куратпӑр, ачасен вӗренес кӑмӑлӗ питӗ пысӑк. Вӗсем чӑвашла хитре калаҫаҫҫӗ, хитре юрлаҫҫӗ, сӑввисене те вӗренеҫҫӗ. Вӗсем нихҫан та эпӗ вӗренместӗп, мана кирлӗ мар тесе каланине илтмен. Мӗнле ӗҫ хушан, мӗнле мероприятие каймалла, пур ҫӗре те ҫӳреҫҫӗ, хаваспа хутшӑнаҫҫӗ. Ман ҫакӑн пек калас килет. Паян, тен, пирӗн сӑмаха нумай ашшӗ-амӑшӗ итлӗ те, ашшӗ-амӑшне ачисен, ачисен, хӑйсен ачисене хӑйсен тӑван чӗлхинчен пистернинчен ман питӗ ҫавӑн пек тӗлӗнес килет. Кукамӑшӗ, кукашшӗ, аслашшӗ, асламӑшӗ, ашшӗпе амӑшӗ чӑвашла калаҫаҫҫӗ. Вара ҫав вӑхӑтрах ҫак вӗренекен ашшӗ-амӑшӗ ачине вырӑс чӗлхине ҫеҫ вӗрентесшӗн. Чӑваш чӗлхи кирлӗ мар пек пулса тухать уншӑн. Эп тӗлӗнетӗп, мӗншӗн-ха вӗсем ҫак пирӗн енчен те эпир Чӑваш Республикинче ҫуралса ӳснӗ пулсан, пирӗн те чӑвашлӑх туйӑмӗ вылять. Ҫав вӑхӑтрах пирӗн эпир чӑваш ҫӗрӗ ҫийӗн утса ҫӳретпӗр. Ачисене мӗншӗн-ха пирӗн пистермелле ҫак туйӑмран? Чӑваш чӗлхипе тӗрлӗ вӑхӑтра шведсем, финсем, венгрсем тата ытти халӑх ҫыннисем кӑсӑкланнӑ. Тӗпчемелли вара тата нумай. Унӑн малашлӑхӗ ҫитӗнекен ӑрӑва мӗнле вӗрентсе ӳстернинчен нумай килет. ЮНЕСКО пирӗн чӗлхене пӗтсе пыракансен йышне кӗртнӗ. Ҫакна шута илсе паянах ҫанӑ тавӑрса ӗҫлемелле. Тӑван чӗлхене пӗлни кашни ачашӑн пысӑк пӗлтерӗшлӗ. Тӗпчев кӑтартӑвӗсем тӑрӑх, ку ачан тавракурӑмне ӳстерет, вӗсен калаҫу чӗлхине те пуянлатать. Ҫакна кашни ашшӗ-амӑшӗ ӑнлансан тӑван чӗлхе пӗтмӗ, ӗмӗр-ӗмӗр пурӑнӗ, пуянлансах пырӗ. Республика кӑларӑм валли Олеся Русакова, Андрей Шоклев.